Yama Bon Tardi, mi ta mira otro banda, mi tin Velushka, mi tin Licien tambe, Licien pa em, algun tempo caba ta presentando temanan em, pa no solamente di, di, di em, temanan cu ta zona durante temporada di Pasco, pero tambe temanan cu ta zona durante henter aña. Anto cu hopi placer mi ta conversando awe cu Velushka cu ta su juffrouw di canto ya caba riba pantaya em di television nos televidentenan por mira Velushka y Lisian nos sa hopi excited pasobra un cancion nobo nan ta presentando awe ora tin un cancion nobo semper ta un momento special mas ainda ora ta un cancion dedica na dia di mama. Velushka, bon tardi, bon bini den e programa. Un ratito ku nos ta kompañando awe nos televidentenan. Kon ta bai, Velushka? Bon tardi, Layo. Bon tardi na tur bo televidentenan, tur esunnan ku ta mirando nos riba Facebook. Bon tardi, nos ta ei. Bon tardi tambe na Lisien ku ta bandi bo. Bon tardi, Lisien. Bon tardi. Kon ta bai ku bo, Lisien? Tur kos ta bon? Sí. Mi ta mira ku bo tin un kansion nobo awe ku bo ta bai estrená pa pa tur hende, bo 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 amistatnan, famia i tur mamanan di Aruba. Mi ta kere e ta sinti hopi great, Lisien. Sí, hopi great. Velushka, kontami un poko abo ku a yuda Lisien ku e kansion aki promé ku nos mira e videoclip ku nos ta bai estrená promé biaha awe. Kontami un poko di e produkshon aki, Velushka. Well Layo, e produccion aki ta uno super special pa nos. Ya cu nos a cuminsa pa celebra e prome luz cu Lizienda den e mundo di canto. Anto asina nos a cuminsa pa nos por pa e por produci durante di aña 2021. Anto nos a escoge e tema di Dia di Mama. Anto e peculiar di esaki ta cu nos a haci full sorpresa specialmente pa su mama. Kermen Elton Trimon a skibi esaki, aregla esaki, el a produci completo. Despues el a pasa den man di Nigel Dream cu a haci e mastering. Despues di esey nos a pasa pa graba un videoclip. Y nos ta sumamente satisfecho cu e producto final. Ami anto ta hopi contento cu esaki, ya cu nan a brinda mi e confiansa pa por tin esaki full den mi man. Anto nos ta bay presenta algo di un calidad hopi halto pa e pueblo di Aruba, dedica na e señora mama di Lizien cu esun cu ta e motor su tras y pa tur e mamanan di Aruba di mes. Lisien, esaki ta bo promé kantika ku bo ta saka pa Dia di Mama? Sí. Promé kantika, wow! Ke men, Velushka m'a komprendé mami mes no a wak nada ainda, el a graba videoclip pero e sa muchu kiko ta pasando, kiko a pasa? El a graba videoclip den silencio. Den silencio, den silencio. Wel, Lisien, Velushka, ku boso permiso nos ta bai present'el awe Pa tur nos televidentenan ku ta mirando nos awor aki riba Canal 48, tur e viewersnan riba Diario TV, un saludo pa nan. Bo por share e ta e promé kansion dediká na mami ku nos ta bai lansa awe den programa Preparando pa e Dianan ku bo mes sa nos a kuminsá toka kansionnan di Dia di Mama i awor aki tambe ku kansionnan moderno ku videoclip. Velushka, si bo sa duna mi permiso, nos ta bai lansa e kansion. Kon yama e kansion? E canción yama Amor di mi mama. Amor di mi mama. Ban kuné, shownan tur a teki tema nobo nobo. Bo ta mir'é i bo ta skuch'é asina aki. Mami, bo yu kier canta bawe I ama bo danki Den forma di un canción Oh, oh, oh Mi dushi mami Bo ta e ser di mas precioso cu mi tin Mas importante den mi bida. Esun ku mas a mi ta stima di kurason. Tur dia mi ta lanti pidi na nos. Aruba, esey ta esey ta tema nobo di Licien cu awe nos ta presenta pa prome biaha na nos televidentenan den e programa, den un programa special un rato cu nos a interumpi pa nos por duna un espacio pa presenta e prome cancion dedica na mami. Pabien Licien, bunita cancion, hopi emocional, mi ta kere sigur. Ku pa dediká e aña aki pa mami i pa tur mami di Aruba. Mi ta mira mami tambe banda. Mami konta mami. Mami bo ta mane. Bo bo ta. Hopi hopi emocional. Mi no a spera un mi no a sper'é. E mi por a komprondé ku ta promé bia bo bo mes a skuchando mirando tur kos. Si promé biaha ke mi nan ta tin tur kos sekreto pa mi. Mi no sa nada di letra, nada. Hopi biaha mi tabata bai cumpra picotar, nada ta bisa mi no, warda, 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 despues mi scucha. Wow, pabien, pabien, bo tin un yu masha talentoso y mi ta imagina e ta e ta trece un sentimiento hopi bunita y special ora bo sa bo yu ta canta bo, no? Sí, sí. Hopi bunita, hopi bunita. Mi, mi ta duna mami e oportunidad si bo kier agradeci algun hendenan ku ayuda Licien. Ma komprende esaki ta parti di su celebracion di 5 aña tambe. Prome lustro den e mundo aki di, di musica na Aruba. Mi ta duna bo oportunidad pa haci esaki awe den programa. Sigur ku sí, mi ta agradeci Tata, ah, nos Señor Dios, pa e talento ku el a duna Lizzy. I pa tur esnan ku ta rònt di Lucien, ke men Lucien tin un team kompleto rònt su tras, mi famianan, famia Kwantweb kompleto, mi kier gradisí Elton Trimon pa e bunita letranan aki, e areglo hopi bunita, Nigel ku a hende mesun i tambe. E motor tras di esaki, cual ta Juffrouw Velushka, esun cu a coordina y haci tur e parti aki. Y tambe na radio cu haci e parti di servicio, hopi bunita. Mi no tabata sa echt nada kico tabata pasa. Ma tur cos, mi tabata bisa pakico mi tin cu haci asina, con of esnan bisa mi con nan ta tur cos nan ta ta na mi nada, mi ta bisa no nan tips, laga mi wak pek, nada nada mi no tabata. Eh, Rosalyn, prome ku bo, prome ku bo bai, em, ki mensahe bo lo ker duna awe na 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 e yunan, en vooral e yunan, em, pa e dianan aki di Dia di Mama ku ku ta serka? Um, mi kier bisa e ku tin nan mama, balora nan mama, stima nan mama, manda hopi duna bo tempo na mama. Ah, ya no ta mucho dia ku Lizian a perde um, su wela. Anto e ora bo ta bo ta ta tochi bo pa ta bisa ku um, ya pa duna tur tempo pa Duna su balor ku tur eseinan, e ta momento bo ta mama na bisa balor'é, stim'é, dun'é bo tempu, bras'é, ma mi ta brasa mi yu tur ora bai, mi ta bis'é hopi ku hopi mi ta stim'é. Esei i ya, felis dia di mama na tur e mamanan, nanse tempran, pa e ora ei bo dun'é oportunidat ku tur mama por skucha e kanshon, no solamente dediká na ami. Pues na tur e mamanan y na mi mama tambe y na tur e ser mamanan di Aruba. Roselyn, masha masha pabien cu e e bunita dedicacion aki. Em, Lisi, mi sa si bo ker a bisa algo mas, Lisien. Danki. Danki y pabien y y tur cos bon. Mi ta mi ta sigur cu durante e dianan aki eh, bo lo ta bai tin kisas depende e situacion bo lo por canta e cancion aki mas caminda eh, mirando cu ta poco de cancionnan den e temporada di mama cu cu ta sali tur aña por ta un parting y mi ta contento cu bosonan ta trempan e biaha aki eh, pa pa toch e cancionnan aki bo zona Prome ku e dia di mama ku ta e di dos djadomingo di luna di mei. Pabien i tur kos bon. Rosalyn tur kos bon. Danki Lai, danki pa oportunidat no. Un placer. Felushka pa bo tambe. Danki.